Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni diɣ ɣer-wen. C'est juste, smeḥt-iyi kan ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ ɣef les gâteaux, akken teẓram irkelli, akken i d-nniɣ di lFacebook, sɛiɣ lǧanaza. Maɛlic, fell-as yaɛfu yerḥem. D tagi d ddunit, d tagi d ddunit. Neqqar kan lḥemdulillah, ass-a nella, azekka ulac-aneɣ. Voilà. Ihi, ass-agi uɣaleɣ-d, wwiɣ-awen-id, bdiɣ-d di tigi-nni, di les gâteaux-agi-nni, d les sablés, s 250 grammes, ad wen-d-ffɣent 45 pièces. C'est juste, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tent-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen s tussda. Et voilà, ihi, dagini, acu i ḥwaǧeɣ? Dagini, ad xedmeɣ 250 grammes n la margarine. 250 grammes n la margarine. Sɛiɣ tlata tmellalin. Tebɛet-iyi-d. Sɛiɣ tlata tmellalin. Ad xedmeɣ snat tmellalin arkelli. Voilà. Ad xedmeɣ snat-agi. Ad tent-xedmeɣ yuk. Tis tlata-yagi-nni, tis tlata, ad sxedmeɣ kan deg-s awraɣ-nni. Akka. Voilà, ad sxedmeɣ kan awraɣ-agi-nni. Acu sɛiɣ dagi-nni? Sɛiɣ dagi-nni sucre glace. Sucre glace, nnefṣ n lkas. Nnefṣ n lkas. Nniɣ-awen lkas-agi-nni, lkas-agi, yettawi-yi sskeṛ normal, yettawi-yi 200 grammes. Akka. Dagi-nni sɛiɣ taɣenǧawt n lkaramel. Taɣenǧawt n lkaramel, tesselhu-yi-t mliḥ, mliḥ. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt, ayen tesɛam, l'arôme tesɛam, la vanille, ayen tesɛam, xedmet-as-t. Et voilà, dagini tebɛet-iyi-d mliḥ, ah. Tebɛet-iyi-d mliḥ, dagini ilaq ad nessefsi, ad t-nessefsi akken iwata lḥal, ad nessexdem wagi. Hata. Dagini ad d-ssexsiɣ abatteur-agi-inu bac akken ad yi-d-teslem. Dagini sɛiɣ nnefṣ, voilà, nnefṣ n lkas n zzit. Hata, nnefṣ lkas-nni n zzit. Akka. Après dagini acu ara xedmeɣ? Smuqulet-iyi-d kan parce que ur d-tsellem ara ṣṣut ma neṭqeɣ-d akked ubatteur-agi-nni. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ad t-reggwiɣ, ad t-reggwiɣ, ha-t, ha t-reggwiɣ. Voilà. Ha. Voilà, ad s-ttsemmireɣ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ, yah. Voilà, alamma kfiɣ yerkulli. Ha-t. Et voilà. Et voilà, twalam, teẓram dagini, am inna, am akken mi ara d-nsalay, isem-is, iruḥ-iyi la mayonnaise. Walit amek ilaq ad tuɣal akka, hata. Am la pommade ara tuɣal ccɣel timellalin-nni ad xelḍent mliḥ, mliḥ. Et voilà, dagini ad d-awiɣ lkas, walit, ma teqɛid ara, lkas-nni moins quart, moins quart n la maïzena. Voilà, sya ad tt-skecmeɣ yerkulli. Tura dayen ad kkseɣ abatteur-nni, ad uɣaleɣ ad s-xedmeɣ s ufettus neɣ sxedmet s wayen tesɛam akkagini. Voilà, neɣ d la maïzena. Et voilà, dagini tura ad bduɣ lfarina. Ad bduɣ lfarina. Normal ad nexdem lfarina. Acu ara s-rnuɣ? Dagini ad s-rnuɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt. Taɣenǧawt tamecṭuḥt n, isem-is, la levure chimique. Dagini ur neḥwaǧ ara, parce que lukan ad ɣ-d-alint les sablés, ttdéformint le motif-nni ara sen-tefkeḍ, le moule-nni s wacu ara txedmeḍ akkenni, ur d-itteffeɣ ara akkenni, yerna les sablés ur sɛunt ara, isem-is, la levure, c'est juste ad neḥwiǧ kan ciṭuḥ bac akkenni kan ad ɣ-lhunt, ad xfifit, lhant, ur neḥwiǧ ara ad ɣ-d-alint les sablés. D'accord? Ihi, ad s-rnuɣ akkagi lfarina, alamma walaɣ teṭṭef iman-is, ur tt-sɣarayet ara. Ur tt-sɣarayet ara, les sablés yakk, les gâteaux yakk, ur sɣarayet ara la pâte-nwen, ad tili d taleqqaqt kan. Et voilà, walit dagi amek i d-teffeɣ, ha-t-ah, ur teqquret ara. Walit. Walit amek i d-teffeɣ. Ur terḍibt ara, ur ttilqiqet ara mliḥ mliḥ, mi ur tettɣar ara. Hata, dagini, balakut, sexdamet bac akken ur s-nrennu ara, parce que des fois, isexṣar-itt mi ara nxeddem, as-nzuzur akkagi lfarina, isexṣar la pâte-nni. Ay axir-awen, sxedmet hata tipuciḍin-nni n weɣrum. Tidak ttejmaɛeɣ-tent. Hata. Ihi, ad tt-iṭaliɣ yakk akkagi. Dagi jemɛeɣ-tt-id yakk. Ad tt-id-iṭaliɣ akk. Et voilà, ḍelqeɣ-t-id akk, c'est juste ma tḍelqem, ha, tebɛet-as-id, xedmet-as-id akk akkagi bac akken ad yeɛdel, ha. Twalam amek i d-yeffeɣ, hata. Voilà, hata. Akka yaxir, ad twalim mliḥ. Voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Lisse am ayacki. Ha. Akka, ur txeddmet ara d arqaq mliḥ mliḥ, ur txeddmet ara d azuran. Tura wen-d-kkseɣ yiwet, ad twalim amek. Dagini, walit les moules i d-uɣeɣ. Am ayacki-ten. Yerna rxisit, 5000 i yiwen. Wagini, walit amek yexdem. Hata, wagi d imdewwer. D ṭṭeb. Dagini qbel ad tebdum, ad taɣem d awal-iw, sɛeddit-tt di lfarina, sɛeddayet-tt di lfarina. Deg akkagi ciṭ n lfarina, sekcamet-tent akka di lfarina, bac kra ur wen-tettenṭaḍ ara. Voilà, normalement tettwalim-d akka gar dagi. Voilà. Voilà, di lfarina ur txeddem ara. Tura wen-tt-id-sekneɣ amek i d-teffeɣ. Walit amek. Zemreɣ ad wen-iniɣ nnefṣ n 1 centimètre i sxedmeɣ. Walit amek i d-teffeɣ. D ttawḥid, c'est juste kan ad tt-id-serseɣ akka, ad wen-d-rnuɣ, yerna dagini xilla, bon, ad d-seyyeɣ akkagi wagi diɣen takit. C'est juste kan ilaq ad t-yerni twalim. Waw, teẓram, am ayacki-ten, tura ad t-id-ddmeɣ, entre-temps ad xedmeɣ wagini, mdewwer-agini. Yani, ad twalim amek gan irkelli. Waw. Bac bɛid Rebbi ur texdimt ara la pâte. Waw, ad wen-t-id-ddmeɣ kan, dqiqa kan ad d-ddmeɣ tajenwitt, bac kan ad t-id-ddmeɣ. Ma nniɣ-awen-d d ttawḥid, d ttawḥid. Voilà, ad seyyeɣ kan ad t-id-ddmeɣ s leɛqel. Walit ar kra n lmodel. Twalam? Am ayacki-ten, yer tura twalim yerna s wacu ara ten-xedmeɣ, ad ten-dikuriɣ. Yani les gâteaux-agi ad ṣebḥent, rxisit maḍi maḍi. Walit. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ yakk akkagini, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, wali amek i d-ffɣent. Hata, ihi ad tent-rreɣ ɣer lfur. Lfur toujours ttceɛleɣ-as à 180. Nekkini ur bɣiɣ ara yečč, win yebɣan ad s-id-izwiɣent sufella, ad s-yecɛel après sufella. Nekkini ad tent-ǧǧeɣ kan, tura ad twalim amek ara tent-id-kkseɣ, ad twalim. Parce que rriɣ déjà aplaṭu amezwaru, iruḥ deg uqerruy-iw ad t-id-filmiɣ, tura ad t-id-kkseɣ ad twalim. Et voilà, ha-t-an uplaṭu rriɣ déjà d amezwaru. Walit amek i d-wwant, ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid. Ha-t-a, ha-t-a, walit amek i d-wwant da. Dagini nniɣ-awen, win yebɣan ad s-yecɛel i win n sufella, ad d-uɣalent, ad d-ddurent ciṭuḥ. Nekkini ur s-cɛileɣ ara. Ha-t-an kan amek i d-wwant, ǧǧiɣ-tent kan akkenni. Wwant-d kan s ufessawen, kkseɣ-tent-id. Et voilà, dagini, nekkini amek xeddmeɣ, toujours, ayen yebɣu sɛuɣ-t n les commandes. Mi kfiɣ yiwet n la série, ad tt-dikuriɣ, ad tt-kkseɣ ɣer rrif. Atan d'ailleurs ttewwant, uma meṭṭut tidak nniḍen ttewwant. Nekkini ad dikuriɣ tigi nniḍen, walit tura acu ad dikuriɣ. Ttnuzunt tbewwaḍin-agi n lkunnafa. Voilà, leqṭayef, leqṭayef, mais tteddun-d zzan akkagini s 19 000 i tbewwaṭ akkagini, ad wen-texdem, teẓram, déjà d nekkini mi sewwayeɣ s waṭas, yerna tettaṭṭaf-iyi. Ha-tt-a, voilà, atan smareɣ-tt-id ar dagi ad tt-twalim. Voilà, ad s-xedmeɣ la confiture normale. Ḥta ad tent-dikuriɣ normal. Normal, normal. Aha. Voilà. Dagi di leryuf akkagi, ay axir ad neddem kan ciṭ upansu kan akkagi amecṭuḥ. Voilà, c'est la confiture. Et voilà, dagini, la confiture, rnut-as ciṭuḥ n waman. Rnut-as ciṭuḥ n waman bac akken ad wen-tessizzel. Walit amek i d-teffeɣ. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Hata. Ad rnuɣ akkagi yiwet tɣezzfant akka. Voilà, yelha mi ara tessexlaḍem akkagi, xilla les modèles i yellan di ṣṣifat-agi-ni. Xilla les modèles, xilla, ad uɣaleɣ ad wen-d-awiɣ yakk les modèles. Wellah, mi ṣubbeɣ kan ufiɣ-ten, yernu ur gmineɣ ara. Nniɣ-as, iyyaw ar di ken-id Ṛebbi. Wellah. Mi ad uɣaleɣ, ncallah, mi i ɣ-d-ifk Ṛebbi lehna, quand même, anebdu-yagi, quand même, sɛiɣ timeɣriwin. Ncallah, ad ɣ-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa kan dayagini. Ad syiɣ, ad d-awiɣ les modèles nniḍen. Yelha mi ara txedmeḍ akkenni, ad tessexlaḍeḍ akk akkagini. Voilà. Nekkini ad uɣaleɣ alma d awal nekkini, semḥet-iyi, parce que chaque fois yernu ttuɣaleɣ ad d-ɛawdeɣ wawal-a. Mi ara wen-d-heddreɣ, wen-d-heddreɣ fell-i nekkini. Tigini akkagi, tigi, xedmeɣ-tent 90 000 i kilu, 90 000 i kilu. Tigi, s lmizan i tent-xeddmeɣ, 90 000 i kilu. Ma ha-tent-ah, walit amek i d-teffeɣ diɣ tagi. D ttewḥid. Ihi, ad kemmleɣ akk tihidak nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, kfiɣ-tent, walit amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, teẓram acḥal i yi-d-iffɣen? Ffɣent-iyi-d 45 tḥebbuyin i yi-d-iffɣen gar tigi d tigini, ffɣent-iyi-d 45. Voilà, ad d-ddmeɣ yiwet, anda ad d-ddmeɣ, maɛlic, kif kif-itent irkelli. Ayani, ad tent-twalim amek, walit, walit, ha. C'est juste ad tt-tettuciḍ kan, yerna d tijdidin, ilaq ad teẓrem belli que les sablés, mi ara ilint akken d tijdidin, mazal ttaṭṭafent ciṭuḥ iman-nsent, mais mi ara d-ṣebḥent i uzekka-nni, walit. Hata, hata, ad twalim. Voilà, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Yani nniɣ-awen siyit-tt-id, ur tettendemmayem ara. Ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, à la recette nniḍen ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-nwen s tussda.